Lola. Makabot na dyan kag 200 years to come. More birthdays to come. We love you and I love you so much, Lola. Dapat That's Engineer Romel dili gini mo Toboso. nakalimtan ang ako. Okay, Ang ako next. yung dili makalimtan jud ang imong mga advices dati nga focus sa studies. Focus sa studies maka-graduate. Iluman mo. After ko naka-graduate, naging license ko, ikaw jud ang una nag-read sa ako. Wow, congratulations. Next, si Queenie Ann. Queenie Ann, come on. What can you say to your grandma? Okay. Sige, selfie. Oh, selfie ha. Video to ha, not selfie. Birthday, Lola! Manatong gamay lang ang Ano, wala akong narinig. Ano sinabi mo? Wala Okay, okay. Ano ka, sige na. Okay, you know, life is just... Ano mo? life is just a race. Pero by the way, thank you and happiest 100 birthday. 100 birthday, baka dawat na lang si Nanay Ogwan eh. No words can Ay, awards mo. Wow, no words can express your feelings love you towards so your Lola. Okay, next. Jasmine, come here. Jasmine, Jasmine, come here. What can you say to Lola? gamarites na yung agi. Guys, wow, the palangga is Lola. Ay! Happy birthday, La! I love you! Ah, wow! Very good. Dagan-dagan. Okay. Ayan. Oh, next. Dali, dali na. Kamu na, ano ka mo kay Lola? Sila. Ano years na po saya? Baby! Ay, Lola, sige na kaya. Sino ba? Sige na, what can you say to Lola? Dito kayo Kami daw na. gani tatlo. Sige na, abong. Anong sabay man mo kay isa-isa? Sino wish na kay ano? Mag-greet na kami sabay-sabay. 1, 2, 3, go. Happy birthday, nanay! Ah, sige, isa magsabi. Si Jamar sa una. Okay. mabuhay ka sa gusto mo ng I love you so much. Wow, thank you. Okay. Live So much. Hilong Live sa. your life to full. Ay, wow. Happy birthday lang. Naagapot ka sa mga everyday. Ay, ate. Ay, may kaswit-swit sa mga apo. Ay, apo sa tuhod na yun. Mga apo na yun sa tuhod. Ay, napadyaduha ka. Ayan, dalawa ka anak. Yan, anak. Sige na, anak. Yan, mga anak. Okay. Okay, what can you say to Lola? To your Lola. Sige na. Be, pakita mang gamay dire, be. Okay. Ay, si Pau, dali, Pau. Pau. Kay Nanay Pau. Sige na kayo, mag-ano ta dito. Si Prince, ay si Charles. Okay, yan ang si press to be. Happy birthday, Eda. Happy New Year. Nay, 86th birthday. More birthdays to come. We love you. Wow! Uy! Ikaw, ano sabi mo? Kin upaw. Sino pa? Sino pa? Sino pa? Sino pa? Dra? Ayun, dua. Okay. Hi, uli na guys. Palayo-layo ka. Okay, happy birthday, mother. I love you. More birthdays to come in your life. Yeah, and God bless you. Good health. Good health always. Yeah. Okay, have a blessed New Year to you. Okay, bye bye.